Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami ngiSimphiwe Ngankosi. I'm from la eButterfly. Ngitelana ememeni into sitobungata lisive mayelana nemasiko ukuthi masiko ahamba njani. Then ke lokunye lokuningi lokumele sikwende ufuna singawalahle amasiko ngoba amasiko tinto takudzala and tinto lifanana nokuthi uma sibhizi ngemasiko kunetinto letikwemihambo sihambe sibese futhi selendvo sesiyayilahla silahla njani ukuthi madloti siyawakhohlwa bese sesita netinto tebelumi kahle lapha nje sisememeni sibitwe inkosi la embuleni ngagogo lamagadlela leni lokunye lokuningi nje ngiyakujabulela ngibona abantu bagcwele bafikile lusha likhona abantu labadzala bakhona leni lokunye njengensha cela ukuthi insha singayilahli emasiko ngoba khambeni kwalamasiko nje lana sithe sifunza tinto letinyenti letingeke thina lesakhona ukuthi thina sitende thina sisodvana njengokushona nangabe sekushoniwe maybe kiwe emngcwabeni kuyogujwa emathuna kwentiwa umsimeto thina elusha asakwati lokho thina nje sesathi futhi sifika sigoqe etandla sigcoke emasudu bese sesiyema siyabukela nje ukuthi kwentekani emngcwabeni kanti ngakusasa leti nsika lesithi sithembe tona tiyahamba tiyashiya thina lamasiko sesiwalahlile ngakho ke ngeke nganze nje kakhulu ndakucela nje insha kusuka namuhla njengoba sitela embuleni kagogo lamagadlela sithe sitobuka tasive sitofundiswa ngemasiko ukuthi amasiko ayini umbhule nje into yokuthi lahlangana khona amakhosi lamaningi ahlangana khona lana leni ke bese sesiyafundziswana sesingena nasesibayeni siyafundziswa kunelisango lemajaha la kwakhiwa khona amajaha indvodza nje lakhiwa khona iseseyincane isinayiphuma laphi iphume seyivuthiwe ya nje ngiloko nje angeke ngize nganze kakhulu kona ngiyajabula nje ukuthi ngifikile endzaweni yasembuleni endzawo yasekhaya bukhosi lobuhle bunenhlonipho konke kukhona kude nebugebengu konke nje siyakumukela wonke nje umuntu ofikako simukela ngetandla letifuthumele leni ke dakucela labasha nje ukuthi sigcine kakhulu tukwemasiko ngoba lisiko libalulekile lisiko ungahamba wente konke mara lisiko libalulekile ekugcine tukwalesiko litakuphumelelisa ngoba utawuhamba mhlawumbe uthi uthola mhlawumbe labaphasi bathi hayi kunelisiko elithite longazange waligcina ngakho sitelana ukuthi sigcine amasiko ngiyajabula nje babukeli ukuthi nathi sifunze sibantu labasha sikhone ukuthi ekugcineni labantu abadzalana sebahambile sikhone thina ukuthi sisale sitimela ngiloko nje angeke ngize nganze kakhulu ngiyajabula nje babukeli ngibonga kakhulu nje inhlonipho leningiphe yona leso sikhathi leningiphe sona ngiyasijabulela kakhulu ngibonga konke nebaphathi labafikile tinhlobonhlobo tebaphathi ngaphandle kwabo nathi asisilutho yebo kona inkosi memetile yasibita sisive ngaphandle kwesive nayo inkosi ayisilutho ngibonga nje ukuthi sibambisene inhlonipho nje ichubeke siyembili singawalahle amasiko siyawathanda amasiko kakhulu ngiyabonga.